Tidak sebenarnya. Nah, ayo sekarang kita sholat Id. Assalamualaikum guys, kami dari Al Khair Channel mau mengucapkan minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan